Ma'turu-turumi tama rampanan kapa'. Ma'nauruki ma'dadian tau, apa dolo dio mai ma'dadian tau, den tu kada rampo lako nina, nakua anak kurena ia dipasikonanni dolo. Belanna susimo ia ada' lan Toraya, aluk lan lepongan bulan, kumua tang malusa ia tu tau dipasikona anak kurena dio mai passanga injo, passanga ambe', iamoto nadisanga Injo Nimpa. Injo Nimpa. Wee, tau e, tau e. Belanna nakamasei ia Puang, narindingi pala' to tumampata lan mintu' lalan, anna urungi malute tepo kannutan, ma'turu-turu dakarang kande. Naurunganni nalambi' matua induk, narupangi banu karurungan. Ya. Disanga sali lan mai tongkonan to barana. Anna urungi nakua la kupata, la kurampananniko aluk rampanan kapa', la umpabendanki basse situka'. Napokadami Lai' Kalimbuang nakua masiri'na' la mupokadan kada londong lan tananan pasa', apa la suleko untumpu tongkonan na nene' kuponene', banua layukna to dolo kupodolo. Dilingkaimi tongkonan to Batu Keanak, dipopessa'bimi tongkonan Tangge. Anna urungi ma'rampanan kapa', ma'turu-turu tama rampanan kapa', naurungi ma'dadian tau. Apa susimo tu dipokada nina, tannia anak dolona dipasikonanni le. Ya, disanga ia Indo' Nimpa. Anak kurena dipasikonanni, buda-buda tau susi to. Jadi tae'ra nasala tu passanga iato belanna pura napogau'mo nene' diponene', napalingka to dolo dipotodolo. Susi nene' pa'biasan lan tana mata ri allo, passangan lan nene' lan lepongan bulan. Tania duka ampona dini pake neneranni, anak ma'penna'-pa'na kade' tongaran. Pendong, dineneranomi Ne' Pendong. Iatu disanga kumua pa'neneran tau, tannia ampona manna. Anakna dipasikonanni to, iamoto disanga Ne' Pendong. Dengko mumani to salian to tasitandan, disanga kumua ampona tu Pendong, tannia anakna ri. Wee, nalambi'mi ia matua induk nadetemi banu karurungan. Masaki-saki ulunna tiku ramban beluakna. Dilingkaimi mintu' inan tu la dinii undaka' kamalekean. Apa mengkailingmo ia Ne' Pendong, belanna napototo sia la napokaileoimo ia la situru' to tumampana, mengkailingmi la diben pedampi ba'tu dikua pa'pakuli, anna urungi unturu' lalan la tapolalan, tu mangka napattantu nene' to dolota, iamotu lalan mammarang mata. Katumi angin dipudukuna, iamoto napala susimo ada' lan lepongan bulan kumua, la diparapa'pa ia dolo, la disangapa ia to makula. Tu la naolai kainde lalan ada' sitetena tu dio la umpalumpunni la dipasule lako tamparapa. Sikutanami pa'tondokan pekamberan, pekaindoran, siosik tangga manassami to dipotto matua dipobanu karurungan, bendanmi ada' dipalayu. Wee! Lako tingayo boko'mi, lako kanan kairimmi, anggi'rika duka la kusa'bu', tenrika la kupokada diponene'. Belanna susimo ia ada'na nene' taponene'. Alukna tana mata ri allo, lepongan bulan, Toraya tungkasangan. Diala sarong lawanna rara bija sosso, bija sosso. Koe patananmokomi pa'perangimmi, sulingi patomalimmi. Belanna buda te pa'roto ba'tu dikua ganti napatama mintu' to mentingayo, tetena dio mai kapassa'dadian sia kapassaranan, sia to dipomatua induk dipobanu karurungan, to didi mekutana manassa, meosiki tanda tongan, ke denni lindo susinna. Buda te to mangkambi' dio mai boko' tu umpatama pa'ulelean. Dengkomi mani salah paham, tania to mangkambi' tongan, bahasa kiasan te. Nah. Namoro mesa. Gayang manurun bija siosso. Mengkala tiku. Sarong bulawanna talabai mengkala tiku. Sarong bulawanna talabai mengkala tiku. Sarong bulawanna Sa'dan bija siosso mengkala tiku. Sarong bulawanna Sa'dan bija siosso mengkala tiku. Apa iatu nasipatu keluarga, iamotu. Sarong bulawanna rara bija siosso mengkala tiku. Sarong bulawanna rara bija siosso mengkala tiku. Kutolepa. Sarong bulawanna rara bija siosso mengkala tiku. Masiang sambura katalika tama talika pa'perangimmi tauwe. Silelekomi kami kayu. Tolepi. Pissanpa. Padamo to kurre sumanga' salenna den kamatean, tabe' sombongan puduk keluarga raka te, den mani nasala pudukku sala garaga puduk, belanna susimo to tu disanga kumua kita to ma'rupa tau, nyantoro to malingki belanna nene' taponene' pa anna den tu disanga kumua katang palambiran. Keluarga bawa to na jadi malik kanasang ki male, tu malik kanasang dako sule, kurre sumanga'. Lumpa itu katuoanta, iake susi misa' to ma'patongan, tu to mengkaola lako Puang Yesu. Hai musafir mau ke mana? Lewat gunung dan danau. Napasikukkomi Puang Matua sola nasang. Tama sambayang. Totemo Puang, la diangka' te batang rabuk, la dipasule lako tampa rapa'na. Belanna diala diokanni mai litak, iamoto allo iate la dipasule duka lako litak. Inde injo batu nene'. Pamatoto'mira te mai keluarga sia to mangura. La unnangka'i te batang rabuk la male ungkaburu'i. Mipamasakkemira iatu mintu' bati'na. Massambayangkan, malakukan mati' kalemi Puang, menggaronto' lan Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki, to mengkaola mati' kalemi. Amin. Upu' inde to kamenomban, kurre sumanga'. Iatu kamu siulu'ku sia to matuakku, kamanasa tu matoning saba' terakhir mo te nene'. Sarong. Pangujue Henry Suruga Bela Lepeile namalindung ri Batara. Undi Batara Bela Sarirana ola salebu. Una lepeile namalindung ri Iatu la diola dako, lolangan ki lino, pamale rokko to pos, ianna den sarong patamai tangnga, na dito ma'buang tangngani male meawa. Mate male kita dibawa nasang te dio tombi. Anak ampo to mate dipada bawa pengosokan di lako lalan. Yo, bawa si bisa. Bang, tilak bawah. Ayo. Ma'buang mo kamu. Ma'buang mo, tenang. Yo nasang komu tu anak ampona, iamo. Da, wamo misi surun dia to saba. Nako pun pai. Tae' pole pori tu mate ya. Nako pa. Ampang nasiar tu dayan nang patande-tande. Ayo. Orga nanai dolo. Minda ko ma'motoro' jo. Salana manako to kena kadang. Ada itu nan nakcate dako sinde tolan lalan na sikilo. Dari to. Weh, patarru' ini ya lo. Dai na suru rokko. Kada kellalan na. Oh, namanya setengah meter minta ambil lah mau. Sangadi ma'foto-foto te langan ni. Mane la tuka na la sisurumu do pada. Mangiru kami. Kande-kande kami roti to gondrong. Bene de roti to gondrong. Marema kamu tuli ndo bono na pobawa na keselan mai. Dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku, kelaparan dan ketelanjangan, tak satu pun, tak satu pun apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku. Aniaya dan penderitaan, tak satu pun, Bulle Malorong to, Dakopa. Sudah dapat berapa? Ke dalam dulu. Oh, narua tu anak ada tahu. Oh. Makanya. Narua tu. Kenapa, Pak? Satu, dua, tiga. Ini mo. Sambui le. Weh, direkam oleh si Semba, eh. Oke, ayo keluar. Pindah di bawah dulu, nah. Ini toleransi. Yo, si Ronald, si itu tangki bayi apa? Manda ko mi nene'. Sudah kami pakai bayi ini, pakai bayi ini, Pak. Ya, standby. Standby. Sudah, sudah itu, sudah itu, jangan main air, jangan main air. Nala, nala. Tanda ya, tanda ni, kurang juga. Tiga, dua, satu. Oh, tahu foto rapi sambang. Mana ko apa? Pulang, Angel, pulang, pulang, pulang. Ya, kita, iko mana tu gondrong dari semua. Mas Rahmat, male kami pa sering. Gayanya, keluarkan gayanya. Gaya, Cak. Lima juga bergaya. Gaya, Cak. Iya, iya, iya. Jangan begitu deh, jelek. Aku memang gaya. Satu, dua, tiga. Gimana, Ode? Mate, nak. Patami grup dah. Tiga, tiga, tiga. Satu, dua. Patama grup pelaut. Iwan, udah selesai nenek dikubur. Video kan? Iya, iya, iya. Oh, iya. Oke, oke. Sekarang kita mau pulang. Silakan, silakan dulu. Silakan. Nomor 5. Sampai jumpa. Sampai jumpa dari Lentenan Bulan. Dari Lentenan Bulan. Kami mengucapkan terima kasih atas Ada yang jatuh, ada yang jatuh. Terima kasih, luar biasa semuanya. Oke. Oke. Nanti kita bisa ambil kopi flash disk ya. Male, male memang duduk-duduk kan.